Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн турнир футболӕй скъоладзауты хсӕн. Ахӕм бардзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ерысы архайдзысты 13 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Регионы 140 скъолайы. Се ппӕт командӕты дӕр сифтонг кӕндзысты спортивон уӕлӕдарӕс ӕмӕ экипировкӕйӕ. Уӕдӕ сын пуртитӕ дӕр байуардзысты. Турнир райдайдзӕн мартъийы, ахӕсдзӕн ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ райсдзысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ. Важность, необходимость турнира, она как бы, мне кажется, очевидна. И вот дети и учителя физкультуры, которые планируются стать тренерами на время турнира, я думаю, что они, в общем-то, с удовольствием это воспримут. Мы тренируемся три раза в неделю по полтора часа. У нас проходят тренировки по программе подготовки юных футболистов, одобренной РФСом Российской Федерации. И тренировочный процесс у нас поставлен и уличный, и внутризальный.